Obwahati disiturikiti ya Kyegegwa eine abantu mushanju abu bataireho obujoora maisho ahabw'ekirwara kya Ebola kandi boona bakaruga omu ihanga rya Congo. Abantu bataano abu twali nitukondera. Bataano. Yes. Baitu Ebola kukura mu muntu etwara hagati y'ebiro bibiri n'ebiro 24. So abantu banu bakamara ebiro 24 batakwolekere kurorwaho. Ronald Mugabi orikukurira okurwanisa ekirwaire kya Ebola omuri Kyegegwa disiturikiti naagira ngu bakiremirwe kutunga ebikwato okubahwera okushomesa abantu ekireeteire n'abantu bataafayo kwerinda. Omu tawuni titukatairemu maani maingi muno habwokuba katugambe nka senta y'okwerarikirra eya disiturikiti eri mu refugee camp. Nikyo amaani maingi tugateerire nkaha omu refugee camp. Ebola oku bakuba beesibire n'oku bakuba batwize n'ekyakubaire nikiyamba abantu okumanya nti oburwaire obu nibubi munonga kandi kusinga oburwaire obundi obu twarabwineho kwonka abantu nibabihurira nk'omu ngambo oshusha ngu tibafiireyo. Okwongyera ahari ekyo, Mugabi naagira ngu ekikureeta ekyo n'okugira ngu ebi barikukoresa nibabitunga kuruga omu minisiture beitu abatuura baine okwerarikirira ahabw'abakungu kwijurirana omuri Kyegegwa kandi obwerinzi buri bukye. Buri makuru goona ekitongore ky'obwomeezi agatukozesa gaine kuruga Kampala. Ezi ezibeeta obupapura obw'okukozesa kutwara amakuru IEC materials. Actually nyenkya batwesire itwena abashomesa b'eby'obwomeezi aba disiturikiti zinu ezi baateekire aha bunkenke Kampala. Nitunihira obu turaaba niturugayo twine kwija n'ebihandiiko ebi. Kyegegwa yaitu nka disiturikiti yo eri omu ka Bugyengye nyingi munonga ahakuba waaza kugyeragyeranisa na disiturikiti ezindi, Kyegegwa ne host community. Twine empungi niziruga za Congo oshanga niziija baine banywani baabo noshanga barikubakukusa nibabareeta nabo baije kunuya. Kyegegwa disiturikiti gw'omurundi gw'okubanza kutunga narishi kuteerwa oburwaire obu beitu abatuura nibashaba ngu hagire ekyakorwa beitu n'abantu bashabwa kuguma beerinzire. Twongera kwijutsya abantu ngu omuntu anyakwine endwara enu naatandika n'omurro, naagira enkorro, naasaasa omu kifuba, naarumwa munda, naaturuka, then ha kumaliirra naasobora kureeta omusaayi. Bava mu bitundu ebirala ne bajja eno mu Kyegegwa osanga most population eri muno bonna abasinga those are refugees be bantu era be bantu ate abakolera mu ffe ffennyini. Omu myanya nk'obutare, amaduuka hamwe n'endiijo myanya tihariho orikubaasa kureeba ngu hariho akadomora nk'okukunaabisa engaro beitu Kyegegwa disiturikiti n'emwe aha disiturikiti ezi minisiture y'eby'amagara etaireho amaisho ahabw'okugira ngu neekira kuteerwa oburwaire obu. Amakuru aga gashakwa Turyamureeba Paul omuri Kyegegwa.